Dè seòrsa pàigheadh air ais an dàrna leth agus trì pìosan deifirte a bhith againn an-dràsta. An toiseach, anns a' phrògram, tha mi ag ràdh, tha typo ann agus 's e Alison MacRae a chluich Seonag, chan e Alison MacPhee. Ach tha toileachas mòr agam a' bhuidheann seo a thoirt air an àrd-ùrlar. Buidheann òg a th' annta a-rithist, òigridh, agus tha iad ag obair air seo gu math cruaidh. Agus chaidh a sgrìobhadh le tè a tha 13 bliadhna a dh'aois, ach 's e an fhear 14 bliadhna a dh'aois, agus rud beag ceàrr, ach tha i math òg, ach tha i làn tàlant mar a' bhuidheann fhèin. Agus tha beachd a' dol ach 's e dè bhios gràin a-rithist nuair a tha a h-uile duine a-mach. Agus d'ainm air, 's e Pàrtaidh Granny, a sgrìobh le Eilidh Johnson. Agus an t-ainm air an sgioba, 's e Ubhal a' Bhìd. Halò? Càit a bheil sibh, a Mhàiri? Tha mi an seo, dè mar a tha thu? Ò, chan eil mi càil extra an-diugh. Oich, oich. An cuala tu mu dheidhinn Catrìona Cholmain? Cha chuala, dè a thachair? Thuit i sìos an staidhre is bhris i cruachainn. Ò, mo chreach, 's a bheil i ceart gu leòr? Tha, ach cuiridh e dragh oirre bliadhnaichean mòr, dìreach mar a' chruachainn a bhris mise. Saga, saga bhon uair sin. 'S dè tha dol ris an-diugh? Uill, a-nis, tha pàrtaidh a' dol a bhith agam aig dàrna feasgar an-diugh. 'S tha mi an dòchas gun tig thu. Cò bhios ann? Am bi Gregor ann? An e do birthday a th' ann a-rithist? Nach eil fhios agad gum bi Gringo ann? Ò. Chan eil mi ach ag iarraidh dàrna. Ok, ma-thà, tìoraidh. Hello? Ò, tha, tha, tha. Ò, dìreach an àite a' dol an seo. A bheil thu ag iarraidh tighinn chun a' phàrtaidh agam aig dàrna feasgar an-diugh? Ò, bidh sin sgoinneil, a Sheonag. All right, ma-thà, chì mi ann thu. Ach, gus falbh mi, na innis dhomh mu dheidhinn mo dhèanamh idir. All right? Tìoraidh. Ò, ok, tìoraidh. Ò, cruachainn. Thig a-steach. Thig a-steach. Hello, a Sheonag. Ò, hello, a Ghringo. Tha mi an seo a chur ceart an t-sàdail. Ò, sin dìreach mìorbhaileach. A-steach an-dràsta. Tapadh leibh. Hello? Hello, Eilidh. A bheil duine agaibh a-staigh an-diugh? Tha, mise, obviously. Agus càit a bheil do phiuthar Kirsty? A' coimhead an taighe, dè tha thu ag iarraidh? Chan eil càil. Bha mi dìreach a' fònadh a dh'fhaicinn dè mar a bha sibh. Mar nach eil sibh fhèin a' fònadh thugamsa uair sam bith. A dh'fhaicinn an robh mi beò no marbh. Leis an seo na mèara, an duine fònadh no cèilidh orm. Ceart gu leòr, ma-thà. Chì mi oirbh. Tìoraidh. Tìoraidh. Nach e Tongan a tha mìorbhaileach. Tha na sausage rolls deiseil fhathast. Dè tha ceàrr air an rud seo? Ò, fridh! Ò, Eilidh, dè tha gad fhàgail a-staigh seo an-diugh? Thàinig mi a-nall le stuth bho Mamaidh. Tapadh leibh. Clò blàth nas fheàrr. Tha seo leibh. Sin leibh, leis an seo, tha mi an-diugh, tha mi an-diugh. Clann an latha an-diugh.